Араҟа ацхыраара зырҭо ковид 19 зыхьуа, аха еиҳа имарианы изхызго, аҩнахәышәтәра иахысуа ачымазцәа роуп. Апункт аҿы агәыра аҟаҵара, мамзаргьы акәаԥ лашьҭыга ақәыргыларазы алшарақәа ԥҵоуп. Мышкы иалагӡаны амедицинатә цхыраара роурц арахь иааиуа рхыԥхьаӡара 10-ҩык инарзынаԥшуеит. Уажәазы акоронавирустә ҿкы зцәа иалоу рыдыркылоит актәи аихагылаҿы. Уи азы иазырхиоуп ауадақәа хәба. Аԥхьаҟа иаҭахны иҟалозар, аҩбатәи аихагылаҿгьы ачымазцәа рыдыркылалоит. Ачымазара ҿкы зыхьуа ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рыҭаразы иадыԥхьалоуп ҩыџьа амедеиҳәшьцәеи аҳақьыми. Ари астационар анеиҿыркаа актәи амш инаркны араҟа иҟоу амедеиҳәшьа Сусана Џьапуаԥҳа 25 шықәса инареиҳаны Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахирургиа аҟәшаҿы аус лухьеит. Акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи лара Гәдоуҭатәи агоспиталь азона ҟаԥшь аҿгьы дыҟан, иара убас Аҷандара ақыҭаҿ медеиҳәшьас аус луеит. Сусана илҳәоит арахь иааиуа ауааԥсыра излауала рыцхраара ишазыхиоу. Аҳақьымцәа рҿы инеиуеит зны, рназначениақәа рыманы иааиуеит ҳара ҳҿы. Рыхәшәқәа дара иааргоит, ҳара ирзыҟаҳҵоит, амала нас дара ирымам џьара акы ыҟазар, мамзаргьы нас ишықәгылоу ирзеицәахар ҟалоит, убри азы ҳагьы иаҭахқәоу рызегьы-зегьы ҳамоуп, амаҭәоума, изакәызаалак иаҭаху, нас рызегьы абольница дуҿынтә иҳауеит. Амедеиҳәшьа иазгәалҭоит аҩны ахәышәтәра иахысуа ауааԥсыра ас еиԥш иҟоу амедицинатә хылаԥшра ахьрырҭо аҭыԥ ахьыҟалаз акыр ишыхадоу. Уажә са избоит абра иааҳартижьҭеи ауаа иааиуа, нас арҭ еиҳарак ара иааиуа аҩны зҽыҵәахны иҟоу, ҳа, самоизоляциа ахьӡуп урысшәала, убарҭ роуп дара иааиуа. Абра иааины абыржәы ахәшәқәагьы ықәыҟаҵаны иандәылҵуа иаҳа ргәалаҟазаара иаҳа еиӷьхоит. Нас абри иара зынӡаск иҭахны иаадыртит, ҳауаа агәахәара рнаҭоит. Ишдыру еиԥш, ачымазара ҿкы ахәышәтәразы ацхыраара ахьыҟарҵо аханатә Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ацентр аҿы аҭагылазаашьа уадаҩхеит, рхыԥхьаӡара рацәахеит уахь инарго ачымазцәа. Убри аҟнытә ахәышәтәырҭазы акыр ицхыраагӡахоит абас еиԥш иҟоу ҽынлатәи астационар аиҿкаарагьы. Ԥсыхәа ҳмоукәа иҟалеит, ачымазаҩцәа рацәахеит ҳковид госпиталь аҿы, убра аусура иаҳмырцәгьаразы ҳәа, иаҳа имарианы ицо, ихәыҷык иӷәӷәангьы ицо, убарҭ иааины абра рҽырхәышәтәуеит. Гәдоуҭа араион аҿы иҟоуп абас еиԥш ацхыраара ҟазҵо егьырҭ обиектқәагьы, урҭ рхаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәуа. Раԥхьа инаргыланы сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Гәдоуҭа араион аҿар. Иҳавагылоуп, иҳацхраауеит, иахьа ирымоу агостиницақәа ҳа иҳарҭеит, нас ҳхы ҳархәоит ачымазаҩцәа рзыҳәан. Ԥшь-обиектк ыҟоуп, иҳацхраауеит, иҳавагылоуп, рыхьӡқәа сҳәар сҭахуп, Бадра Хагба, Гена Кварацхелиа, Сиҷнава Алиас, Ҵышәба Баграт. Абарҭ иҳацхраауеит даараӡа, администрациа аганахьала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ари астационар аус аулоит есыҽны, аԥсшьара мшқәагьы уахь иналаҵаны. Амедицинатә цхыраара роурц рылшоит акоронавирустә ҿкы аҩны изхызго, аҳақьымцәа рхылаԥшра зҭаху зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.